Cjapitul 5. Prime part di Zacarie. Seste vision. Il rodul che al svole. O alçai di gnûf i voi, o cjalai. Ve un rodul che al svolave. Mi domandà: Ce viodistu? O rispuindei: O viôt un rodul che al svole. Al è lunc 20 comedons e larc 10. Mi spiegà: Cheste e je la maludizion che si slargje par dute la tiere, parcè che di une bande a saran netâts vie ducj chei che a robin, seont il lôr mût, e di chê altre bande a saran netâts vie ducj chei che a zurin il fals, seont il lôr mût. Jo o lassarai cori la maludizion, sentence dal Signôr des schiris, e jentrarà te cjase dal lari, e te cjase di chel che al zure il fals gno non. E lo sarà tal cûr de sô cjase, e le sdrumarà cun travamente e clâs. Setime vision, l'efa. L'agnul che mi fevelave si svicinà e mi dise: Dai, alce i voi e cjale. Ce robe ese chê che si svicine? O rispuindei: Ce robe ese chê li? Mi rispuinde: Cheste e je l'efa che si svicine. Po al zontà: Chest al è il lôr pecjât in dute la tiere. Alore si alçà un tapon di plomp e ve une femine bessole sentade dentri l'efa. Al dise: Cheste e je la tristerie. Le tornà a parâ dentri ta l'efa, a le tornà a meti il tapon di plomp parsore de bocje. O alçai i voi e o cjalai. Ve dôs feminis che a vignivin indenant. A vevin l'aiar tes alis, e lis lôr alis a jerin come les alis de cicogne. A alçaran sù l'efa fra il cîl e la tiere. Jo o domandai al agnul che mi fevelave: Dulà puartino l'efa chês dôs li? Mi rispuinde: A van te tiere di Senar a fâi une cjase. A fisaran un cjocul e le sistimaran sul so cjocul. Cjapitul 6. Prime part di Zacarie. Otave vision, i cuatri cjars. O tornarai a alçâ i voi e o cjalai. Ve cuatri cjars che a comparivin fra lis dôs monts. Lis monts a jerin di ram. Il prin cjar al veve i cjavai ros. Il secont al veve i cjavai neris. Il tiers cjar al veve cjavai blancs. E il cuart cjar cjavai tacolâts. I disei al agnul che mi fevelave: Cui sono chei li, gno paron? E l'agnul mi rispuinde: Chei li a son cuatri aiars dal cîl che a vegnin indenant, dopo di vê stât precinse dal Signôr di dute la tiere. I cjavai ros a van de bande di tiere a soreli jevât. I cjavai neris de bande a tiere tramontane. I blancs a van di bande di soreli a mont e i tacolâts a van di bande de tiere di misdì. A van indenant cun viamence, a domandin di passâ la tiere fûr par fûr. Lui al dise: Lait, passait la tiere fûr par fûr. E chei si meterin a passâ la tiere fûr par fûr. Alore mi clama e mi dise: Cjale, chei che a van de bande de tiere di tramontane a fasin vignî jù il Spirit dal Signôr su la tiere di tramontane. A vignaran di lontan par dâ une man e tornâ a fâ sù il santuari dal Signôr. E vuatris o cognossareis che il Signôr des schiris mi à mandât di vuatris. Chest al sucedarà se o sarês ubidients a la peraule dal Signôr, vuestri Diu. Il princip e il predi. La peraule dal Signôr mi plombà cussì: Tire dongje lis ufiertis dai esiliâts, di Cheldai, di Tubie, di Jedaià e di cjase di Josie, fi di Sofonie, che a son rivâts di Babilonie. Tu cjolarâs l'arint e l'aur e tu fasarâs parie une zoie che tu jo metarâs sul cjâf a Zorobabel, fi di Sealtiel, il governadôr. Po tu i disarâs: Il Signôr des schiris al dîs cussì: Ve l'om, il so non al è Butul, sot di lui alc al butalarà. Lui al fasarà sù il santuari dal Signôr, si vistissarà di dignitât di re su la sô zente. A la sô destre al sarà un predi, e fra di lôr doi l'armonie e sarà perfete. La zoie e restarà tal santuari dal Signôr, in ricuart dai merits di Cheldai, di Tubie, di Jedaià e dal fi di Sofonie.